Tini kaisa ani news funga ciri viral mani kaisa aboni bagui ang tini chini kubui kok sanani bagui ang nugjagui mangpilio ma faikya hingkai jeto ano it khogo hinui kok siljamani chini Pranay Sardar hingkai chini Sandesh achole a it to ang khogi bo tuya mane ang sekango bazaro kam khairi puroni ahino chini nogni baba songbai chini ongo song borok bo adino nugui tongo tubui faimani anga borok ano posno khaikya o id ni bumung tamo hinoi anga borok ano sawo BBI hinoi anga ani id to UBI se anga bahai ke mile naiba anga abo bo jeto video viral khaina sakang kisa ano kok sungna nangmata mane jeto chini media kok tirprani sambadik faikena jeto angkai to ani nogo faito bo ano khoda khogya kubui mangpili sana sungna nangmata ang sungna musung jagmani angka ang to jeto khogma bo koroi angka khogoi phalma bo koroi angka nang abono arike sabong mani bahut chaya kalayo abon bagino ang tini nukjaknani magui ma faikata to ani tini silja jagmani it khogo hinoi jeto sara dunia ni ani bumugui nugui thamakya angka jeto ang khogma koroi angkai khogma koroi ni bisingo si atingi viral ngui tongkha angkai a je viral ngma video no rosaya angkai ang case rinai case bo FIR ang kora khain rinai khogya to tei khogjago hinoi photo thepai rimani jeto chini media rok ani nogo phai ano kubuida kahamda erengda sungna nangmata ani video mangpili phunung nairok no onko da Pranay songno chini Sandesh songno chini Sardar songno jeto ang bai walai jak tongo borok walai jangmani bisingtwi to borok ano jolifano mangkhana tobo ani bagui hamya mangpili phunuk rimaka ang chajakliya ta ekdom bobai to ang bazar malaiei kulos ongoi bona ang dara ringkha bahut mas pray 2-3 mas moto cholikha angka cholimani bisingtwi ang kia bobai no tokra tokiringi walai makhang khorang samlai englai toka angka aboni bisingtwi si bo walai mani bisingtwi si ama hai ano khairu angka ang to khongma bo koroi abono bono ang sana muchungo porendi no joli phano walai phano abo hai tari di abo hai sitara rongno dikha angkai belai kheno jotoni bagui no dunamlai thanai tini ang bori mano nung bori mano jotoni no bukhok bo tongo jotoni no yak bo tongo joton khlai mano tobo abo hai ta khlai di o hamye no je ano siljai tongmani khogo hini siljamani hingka angkai BBI borok sama angkai angka ani id ang toi akonoi o je kam khairemani agi duty tongmani toi akonoi rungui phalmani hingka angkai UBI angka borok ano face khaika BBC rok bong id tongo hnoi angkai ani khai BBC bo koroi ongko bo koroi BBI bo koroi UBI id che nini nang apa po jangan tui o igno nang ni no kana mo tonton mane bazar ni o kam jemon choli furo afro no ang kam aro duty to ni rijaka jeto contact daro sala ani rang bukring to kha mutoi ma songchi nong ni sori hamya rok tongo hnoi angka jeto khairok jagoi maso kicha micha 1000 2000 yo angka abo murgin nang motang khidani nostong thangano nang no kalang thani ni borok samani angka a id no toi no gana rung di faikya angkai PWT ni chinaro sorok bo choli tongo angka sorok ni id angkai BBI angkai BBC id ni bungfu borok ano post no khaimani angka abon ani id to UBI se angka bahai gele khapi naiba ang khongma koroi hinei borok no ekdom saka abon bagui no ang tini nukjaknani ma phaiketa nge tabuk je jeto tini ang mangpili bo nukha phungo mobile khulok nai keno jeto mangpili chagnai rok bo ano phai sungna naimani sotik da nung o id no khoka khogoi da tobu khogoi da phal bor jagani tukha o tuma jagani bo chagna nangmani tei biang ni to abo boru to goi angoi malai na nangmani angkai ang kustam phano saimia angka video hotatcha viral nugri khawana kha angka sakango kya kesa kerang walai jak tongo borok bai dol bondu phano angkai to amo to ikhai rima chaya angka jodi abo asuk sireno saboi abo no rosaya angkai ang kotoro thangnai mane buskango nang aboni statement anai ang abo cash pano riri nai ang jesa pano khainai hai pano ama philino rosaya angkai
ang poriskar babe no ang sairika tabuk je o sorokni it je kondekdar bai jehetu ang thajing no khwai malai phiyo bini it hingka hingkai miyawo sorogo swnam tongphuru bini o katakoti it kisa kisa norjak da tingkha saimia bobo saimia bono boise kol khayo hinui sao mane nini it mutui ing tongo hinui hingka bo saimia kucham khogo bo kumao bo saimia hingka ang boba ja direct sorasori ko phakya hingka bo to an nogo si koya phol khagjak ungo khagjak ani tomung saimang tongo ano khoji khogya hinui saimang tongo ta bo ano saka nung to atui borok ya hinui hingka ang abono saka nung it bumung tamo hingka boba atui no sao hingka ani it khai UBI se hingka contact da no sungka BBI BBU bini it hingka aro bo khabela yang kha hingka tangai hingkai ani je kubuino to ang ma sanai bele hingkai bo ano saimono abon bagai no ang wana cinta ngai tini nongni chini takhokte bukhok songnai tongnai ni chini media rong ni buskang nukjaknani ma phaika ta hingka tabuk je contactor je abo hai sai to mani to korei dar jehetu it to bai mani hingka bini sorogo to bo meteling boy sibai kya jehetu lai tongnai robo nuk tongo ani buskang jora o gana jora pisoling bo sopai kya hingka jehetu ani nok buskang ni it to aro jotono ha bai sapulei lular bai borok no boy kalang thamai kya ang boni it borok nanai ba jehetu borok bokhok goisi angko khairi kalang thamai kya hingkai it ni bumung bo borok ano sungmani khabo khapiya hingka ani it to ang kubui mangbele ang ma sanai bele abono tabuk jehetu a mangbele no rosaya hingkai ereng majora rijama ang kotor step bo thanai ta contactor ni mung tamo contact ni bumung hingkai Prakash bai Vikas gunai contactor